Club Junta, building better Africa. Chigawo chakumadzulo, Limpopo FM ndi Comrade Ntanyiwa. Mwaswera bwanji Amalawi? Tsiku lanu linali bwanji? Nthawi ino pamene tikukonzekera kugona, Amalawi, ndabwera ine Comrade Ntanyiwa kachiwiri pa Limpopo FM ndi programu ija ya Nkhanga Zaona, kuti Amalawi mudziwe kuti kodi kunjaku kukugwa za mtundu wanji. Amalawi, chipani cha Malawi Congress Party chasokonekera ndipo sakudziwa kuti apanga bwanji, chifukwa chonoti zinthu sizili bwino. Chigawo chakumadzulo kuno, ndati ndikuwuzeni kunena kuti pali dongosolo limene likukhazikitsidwa kuchokera ku ma department a security, ku polisi komanso ku army, kumene asankha azikuluakulu 10 10. Ku polisi kwasankhidwa anthu 10 azikuluakulu, komanso ku army kwasankhidwanso anthu 10 amene akufuna kupasidwa ndalama za nkhaninkhani. Ndalamazi ntchito yake ndikupita kukapeperesa ma juniors, apolisi achichepere, komanso ku militarinso kuli asilikali kumeneko achichepere amene alibe maudindo. Choncho ndalama zimene zikukhazikitsidwa ndi cholinga chokuti akuti anyengerere asilikali, apase kunena kuti ndalamazi ndizopangira ucheni mabizinesi ang'onoang'ono. Ndiye ngati ndikotheka, tiyeni tisalikhumudwise boma limeneli, taonani latipasa ndalama. Ndifuna ndipereke uthenga kwa inu azikuluakulu aku military kunena kuti ndi asilikali okha Chakwera sangawine. Pazafunikanso anthu, pazafunika anthu. Chiwerengero cha apolisi, chiwerengero cha asilikali ndi chiwerengero cha anthu a mdziko, anthu amene ali mdziko ndi anthu ochuluka kwambiri. Tikudziwa pali ma strategy ambiri amene akupangika, komano njira zimene mukuzisata zomagawa ndalama mopeperazi ndi njira zimene zili zofoyira, chifukwa mukanakhala anthu anzeru, ndalama zimene zizi ndibwezi mukukonzera zinthu zimene zikufunika kukonza. Tangopitani ku bwalo la Njovuku, mupeza kuti msewu ndi wokumbika, koma we are saying capital city ya Malawi. Tapitani mtawuni ya Lilongwe, muduse mtawuni ya Lilongwe, sikuoneka ngati tawuni misewu ya mmenemo. Pitani mukawale, Kawale wakale uja si Kawale walero, Mchesi walero si Mchesi walero uja. Nde ndalama mukudziwa kuseweresa, kumapangira mapulogalamu, mapulani amene sangapindulire Amalawi. Choncho inu asilikali, tangolandirani ndalamazo muzidye, koma muzaziwe chochita. Sikuti to azaziwa kunena kuti inu mwavotera wakuti, sazadziwa. So choncho Amalawi, boma lagwidwa njakata, likuyesanso kupereka ziphuphu kwa asilikali athu ku polisi komanso ku army ndi cholinga chonena kuti azavotere. Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa. Ndalama zokwana 40 biliyoni Malawi kwacha zatengedwa ndikuyikidwa pa tebulo. Ntchito yake ndikunena kuti zifikire azitsogoleri a zipani zotsutsa. Ndalama yokwana 40 biliyoni zayikidwa pa tebulo, moti pali munthu wina wa chipani wina anayimbiridwa telefoni kunena kuti apasidwa, ampasa 5 biliyoni. Choncho ndalamazi ndizonena kuti ndikhwekhwe. Mu programu yanga imene ndinali yoyamba ija ndimapereka malangizo kutero, koma 5 biliyoni amenewa akufuna apeperesere achina Atupere Muluzi, afuna apeperesere achina Kabambe, afuna apeperesere achina Kondwani Nankhumwa, afuna kuapeperesa amayi, afuna kuapeperesa amwene fumbo, afuna kuapeperesa akatsonga. Anthu munali nawo komweko ku mgwirizano, munalephera kualemekeza ali komweko kufikira anthu aja atuluka mu mgwirizano. Lero mukufunanso anthu aja kuti abwerere kumeneko, muzichita kuwapasa ndalama. Kodi 40 biliyoni amalawi si ndalama zokwana kukapangira chinthu china chake chonena kuti tonse tithe kupindula nacho ngati amalawi? Ndalama zonse zimene achakwera akupereka ku State House ndi ndalama zimene zili zosavomerezeka, ndi ndalama zimene ma Nigeria ndi mataifa akupanga. Choncho ndalama zija zikayendayenda, zikazunguliridwa, zikabwereranso ndalama zimenezi kupita ku mabanki, ndalamazi zikung'ambidwa. Choncho ndalama zimene akupereka achakwera, kupereka kwa anthu akunkhotakota, kupereka kwa anthu akusalima, ndi ndalama za fake. Posachedwa pompa anthu akuchididi kunkhotakota analinso nawonso ku State House. Ndiye ndikuti mafumu, mashehe, maziphunzisi ndi amene akutengedwa ngati zisiru nkumayitanidwa ku State House kumakapasidwa ndalama za fake, ndalama zimene akuzichita print, ndipo Reserve Bank sikuvomereza ndalama zimenezi, ndi zimene akuagawira anthu. Choncho nonse amene mukulandira ndalama zimenezi, ziwani kuti mukugwiritsa ntchito ndalama za fake, mukugwiritsa ntchito ndalama za fake. Choncho achakwera apanga ndalama za fake zochuluka zimene akunka akugawa ngati mbali imodzi ya kampeni. Nkhani yavuta, achakwera alibe mawu oti akamuze mmalawi kuti ndikatenga boma ndizakupangira ichi. Ndiye chimene aganiza ndikumapereka ndalama. Achakwera, inu tuzoti muwina ayi. Ndipo ndili ndi uthenga uwu, amalawi, ndikufuna ndikuwuzeni: pamene tikupita ku chisankho, tionesese kunena kuti masiku akayandikira achisankho, tidziwe chona chenicheni, tikagwiritsa ntchito Smartmatic kapena ayi. Ngati tikagwiritsa ntchito Smartmatic, chisankho chikuyenereka kuti chiyime. Tonse tikagwiritsa ntchito manual kuti anyana amenewa zimene akonzekerazo, mapulani yawo asagwire, chifukwa chonena kuti panopa chimene ndingakuwuzeni anthu onse, zomvetsa chisoni kwambiri, anthu onse amene akhala akupita ku State House ndikumakalandira ndalama, akumapita kumene kuja ndi ma ID yawo amene akualowesa, amene akualowesa straight mu system ya Smartmatic, cholinga azabere. Koma ndikuti achakwera, simubera inu. Kuzangowina, Chilima akutsukanso kumanda, whether you like or not. Kubera simukubera, ndipo ife amalawi tisakuukirani. Ndipo usiku ndinalota anthu atagwira achakwera ndi Richard Chimwendo Banda ndikuatibula, ndikuamenya mpaka anamwalira. Maloto amenewa azapherezera mukapanga zopusa. Sitilola amalawi kuti tibwererenso mu ulamuliro wa chipani chimodzi. Tiyeni tonse amalawi tigwirane manja. Ino si nthawi wa UDF azinyoza wa DPP, wa DPP azinyoza wa UDF. Si Si nthawi ino wa PP akapita pa msonkhano azinyoza. Tiyeni tipite pa msonkhano, tiauze kunena kuti ine ngati Joyce Banda ndikazalowa mboma ndizapanga zakuti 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 zakuti, chifukwa tikudziwa mukakapanga mgwirizano muzayesesa kunena kuti fundo zanu zabwino munauza Malawi sichitike. Amayi Joyce Banda, amayi angatu amafuna mkakatu, ng'ombe zija mmapereka zija munapundulatu anthu, matupitu anthu abwereratu. Ndefe tikufuna mukabwereranso mboma ng'ombe zija tikuzifuna zimene zija, nyumba mmamanga zija. Amayi Joyce Banda, tikufuna tumupitirize ulamuliro wabwino, ulamuliro wa masomphenya ndiye umene tikufuna ife mdziko la Malawi. Mavoti okwana 1.8 miliyoni ndi amene tapeza mu system. Mavoti okwana 1.8 miliyoni amalawi ndi amene ali mu system ya Smartmatic imene ife ali Mpopo FM tapeza kunena kuti chipani chicha cha MCP chikusogola ndi 1.8 miliyoni. Anthu onse amene akulowa aja akufuna akwanirise nambala ya 1.8 miliyoni. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Unali kunyadira amalawi nauyambawo pita kukerani otiwa muse umutizitolamani paulendo wakudziko lukomano komano tadabwa kale tatakwelale kungolunjika kunyanja yonje uyuyu simose watiba ndi Farao oh, akufuna tikafere limodzi uyu ndikaleta lomwe tose tikatere munyanja uyu watimaliza. Tinalawanife ya Malawi mafulo wandihatu tivomere kufera chizungu tinapotera njala kumaponera chitete pirire tinadziya matoka tisaire kazazowa tipange tingaziwa tipange kuombola. Ala Comrade Ntanyiwa kungofika ndi kuseka, kufika ndi kuseka chifukwa chonena kuti chipani cha MCP muli mbozi yoyipa kwambiri, muli mbozi, muli mbozi imene sitingathe kuimvesa Malawi. Ndizomvesa chisoni kunena kuti amayi Gotani Hara ananyamuka kuchoka ku Malawi kupita ku South Africa kuyenda limodzi ndi amunawo, koma chodabwisa anakathawa amunawo, kwathawa amunawo ku South Africa, iwo ndikupita ku Mauritius kukakumana ndi a MP amwawa akusalima kumene koko kunali gule wamkulu. Ala Comrade Ntanyiwa, gule wamkulu tu, gule wamkulu ndi wazibambo. Ndeni kuti uyu anali gule wamchomanga wovina anakugona. Azimayi ndi afiti kuntenga mamuna tikupita ku South Africa, kupita ku South Africa mamuna ndikunsiya ndikumapita ku Mauritius kumene koko kunalibe chochita china chilichonse chimene chinali kumeneko kukakumana ndi amwawa nkumakapanga zauchisembwere zochitisa manyazi. Maigotani. Ndikutero pa Mpopo FM kuti tinalakwa tokha ndife Amalawi, tinavotera zisiruzi, kumaona ngati kuti tavotera anthu anzeru. Titavotera zisiru za anthu, anthu amene sakuganiza za moyo wa Mmalawi wina aliyense. Ndiye ndi munthu wanzeru wa mtundu wanji amene akakhale ndi maganizo onena kuti akavoterenso chipani cha Malawi Congress Party? Amalawi kumamva kamozi, kumamva kamozi, atikhaulisatu anthuwa, ationesa zosaona anthuwa. Kungolonji kunyanja yanje uyuyu simose matiba ndifarao, oh, akufuna tikafere limodzi uyu ndikaleta lomwe tose tikatere munyanjamo uyu atimaliza. Tinalakwa ndife ya Malawi, afulo wandi atu tivomere kufera chizungu, tinavotera njala kumaponera chitete tipirire tinadziyamba toka tisaire kazazowa tipange tingaziwa tipange kuongola. Ndikubwereranso konkuja kuNsanje Lalanje, ndikubwereranso kuNsanje konkuja kuNsanje Lalanje kumene kuja kukuchitika chibwana kwambiri. Simungakatenge hule la kubwandiro ndikumakaliveka uniform ya DPP. Zimene zizi ndikufunanso apita Mutharika muzifufuzenso bwinobwino. Ku Msanje Lalanje kumene kuli anthu athanda Khumbanyiwa, athanda Khumbanyiwa amakhala ku Bwandiro kumagulisa thupi. Lero mukukatenga munthu wogulisa thupi akakhale MP wakudera, mukufuna ku parliament kuzikachitikabe zisembwere. Ndikufuna ndifunse inu azisogoleri azipani amene mukakhala mmasankha kunena kuti awa tasankhe atiyimirire kukhala MP, zona mukatisankhire MP amene anali pa Bwandiro nkumagulisa thupi ku parliament akagona ndi azibambo angati? Zinthu tikaona ngati tikukwera ya Mose, takwera ya Farao. Tinalakwa ndife ya Malawi, mavuto wandi. Lero a DPP tikupeperesedwa pamene mayi ameneyi, mayi Thanda Khumbanjiwa, kwawo ndi kuChikwawa, kwawo ndi kuChikwawa ku Mitondo. Lero akayimire uMP ku Nsanje Lalanje pamene mwini wake wakumene koko Gladys Ganda ali kale komweko. Mukamtenge munthu kuChikwawa akayimirire ku Nsanje Lalanje, ngati ku Nsanje Lalanjeko anthu ati osapeza ngati ngati mukudana naye Gladys, osapeza wa ku Nsanje komweko banja? Ndiye ndikufuna ndinene, ku Nsanje Lalanje MP wathu ku Nsanje Lalanje ndi Gladys Ganda, sizakhumbanyiwa iya. Mukutibwe kukatitengera munthu, ife ali Mpopo tapanga kafukufuku. Athanda Khumbanyiwa atopa ndi amuna, atopesedwa ndi amuna, aseweresedwa pa Bwandiro, lero akakhale MP ku Nsanje Lalanje. Mwatitenga ngati ife sichiro anthu aku Nsanje eti wa? Mafuta muna wapeza pa 500, soya tisezi pa 100, uleni tikunakula pa 500, kaka wa mazima 200. Zonsezi akupangisa ndi uyu anathawa milandu uyuyu, anathawira ku America, Mwandidya. Mwandidya ndi amene akubwera ndi chisokonezo ameneyi. Akupita ndikumakatenga ndalama ku MCP ndikumamuchita sponsor ameneyi kuti akawina ati azapite ku MCP. Kumeneku MP wa ku Nsanje Lalanje ndi Gladys Ganda, osati athandayi. Musatipase mahule kukhala zisogoleri athu. Sitikufuna ku parliament kukuzikachitisidwa manyazi. Ulendo uno, parliament ya ulendo uno sikhale ya zibwana zimene mmapanga kozi. Parliament umagawa makondomu kuchipatala. Hello, ndine Mtanyiwa. Mukuti bwa MP yakwanu apanga bwa amakumba manda chikhalire nicho anayamba akumba manda sanayamba akumba ndechapangisa ndicha anthuso akudabwa. Nanga sitayandikira ku nyengo yovuta, tayandikiratu ku nyengo yovuta. Kutero kwa mapanga choncho ma MP tu kukumba manda, kudya nawo sima ya kumaliro, akafika kumaliro kukhala pansi, ndi zimene amapangatu. Mwauza anthu asamale. MP wanu akhale yomweyo, yomweyo wakaleyo amene mwakhala naye nthawi yonseyi. Ameneyo Ben Phiri ndiye MP wanutu, mumfunanso wina oposa ameneyo? Ndi zimene ndikunena za ku Nsanje Lalanjezo. MP wawo ndi Gladys Ganda. Kuzombanso, kuzomba kuli, kuzombanso kuliso maiso, kuli mayi winanso kuzomba wa independent ameneyonso anthu akumfuna, ndi amene ati awine. Mzimayi wakuzomba kumalosa kumasongola uku, iye ndangoliwala zina lake. Kumene kumene aphuni Kalindo ndi gulu lawo, akuti agayira apita akagayira anthu ufa kumene koko, MP wake woziyimira payekha etu. Nakachoka voteranso anthu ena ndi chani? Tivotere ma MP okhulupirika, odalirika. Ngati kumpoto achihana kudera kwawo tavotere. Ndithu ndithu, iye ayi, ndasangalala, zikomo kwambiri. Akuti kwathunso kula Morris Munthali tu. A Morris Munthaliwo ndiye ofunika kwavotera kukhala MP, mbusa weniweni wowopa Mulungu, osatizi ali mpingo otchedwa Asembule. Kuti ine ndimaona ngati anali pa Asembuletu, kuti iye ayi, ndi mpingo. Waunami, waunami welewo, waunami. Uthenga wanga ndikufuna upite kumakanjira. Inu anthu akumakanjira, kulira kwanu tutakumva. Pali ma activist ena akufuna azibwera kumeneko. Musalole activist wina aliyense kukhala nawo pa zokambirana zanu za anthu akumakanjira. Kumakanjira, issue ya kumakanjira siyofunika munthu wa kunyumba ina kukayilowerera. Anthu akumangochi, khalani pasi mukambirane issue ya kumakanjira. Tikufuna msewu kumakanjira. Ngati Jacobo Hala sabwera kumene koko, ngati kuchitike ma demonstration, inu ndi amene muyambise ma demonstration. Musalole activist wina kubwera kumeneko nkunena kuti iyayi, ife tikhale nawo, iyayi. Koma inuyo anthu akumangochi ndi amene tsopano muziyitana antanyiwa, tikukufunani muzakhale nawo ma demonstration. Ndikuti ife tikamabwera tikuziwa kuti tilandiridwa. Koma kungoti ndibwere ndekha kumeneko, ati andilandire ndani? Bwinotu ma activist, bwino ma activist, mufuna musokoneze zokambirana za anthu akumakanjira. Anthu akumakanjira, kambiranani zinthu zanuzo. Mukafuna kutiyitana, nde muzitiyitana. Musalole munthu kubwera yekha kumeneko, azamba kusokoneza. Muchite kutilembera makalata, kutiimbira matelefoni: "Akalindo, mubwere kuno. Amasauko Banda, mubwere kuno." Amasauko ndi akumangochi komweko, ndoti amasauko ndi amene mwina azitiyitana ifeyo. Alichani mphepo, bwerani kuno. Ndaona akuchenjeza anthu akumangochi kunena kuti bwinotu bwino, activist iwe, activist iwe, usapupulume, izi ndi za mnyumba mwathu. Ma demo akumangochi. Ndikateronso pa Limpopo FM, munali ndine Comrade Mtanyiwa. Ndikuti Amalawi, ziliko kunjaku. Ndinakulonjezani, tikunena kuti ndili ndi nkhani ya maloya. Programu ndayipanga kale, kwangosalanso kuti ibwere. Musadandaule, mapulogalamuwa ndiopangapanga kale, azingobwera. Lero ndabwera ndi mapulogalamu awiri. Pulogalamu yachitatu ndi la loya imene mmamawa the DC akamabwera, ndiyoti tikhala ndi pulogalamu imeneyo mawa mmamawa. This is Comrade Mtanyiwa. Nkhani ndiyonena kuti waunami. Ndikateronso pa Limpopo FM, tisiyane pomwepo ndi nyimbo imene anaimba mwana ameneyi, Party Boy, Party Boy. Party boy, yeah. Sinali ndi chimwemwe atangolengeza kuti abusa awina. Kozi zonse zinagona sadziwa takulitidwa. Kunali kunyadira Amalawi, tauyamba pita tukena podziwa museu kuti titola mani maulendo wakuti kulikoma. Komano tadabwa kalete takwela kungolunjika kunyanja ya njera. Uyuyu ndi Mose watibati Farao, oh, akufuna tikafere limodzi. Uyu ndikaleta lomwe tose tikatere munyanja, uyu watimaliza. Tinalawa ndife ya Malawi, afulo wandi athu tifumiri kufera chizungu, tinavotera njala, kumaponera chitete. Inati yamatoka tisalire kazazotipange tisaziwa chipande tumbula. Ndimafuna ndifunse kuti manyazi kapena chisoni simukhala nacho? Inda yathu ikukonerayi kusowa zipangizo zosika mtengo, kukumatisiya kupita kunja kumakangwera njinga. Kuno mafuta tilibe pang'onong'ono, wechayakwa geni yafuta tikungodunga mafuta kuna wapeza pa 500, soya pieces pa 100, kulede tukumakula 500, kaka wa mazima 200. Inakopika nano tikamanga chizungu, kumaona ngati kuti musinja zinthu. Tikaona ngati tikukwera ya Mose, takwera ya Farao. Inalakwa ndife ya Malawi, afulo wandi athu tifomeri kufera chizungu, tinavotera njala, kumaponera chitete. Pirire inanzi yamatoka tisalire kazazotipange tisaziwa chipande kuongola. Zizungu tinavotera njala, kumaponera chitete. Koma tipirire, tipirire, tinadziyamba toka tisalire, azazowa tipande, tizaziwa chipande kuongola. Mafuta munawapeza pa 500, soya pieces. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa: Makosana with 100 plus subscribers, BS Malawi with 100 plus subscribers, Hot 265 with 90,000 plus subscribers, Sam Mavita with 100 plus subscribers, AMTV Malawi with 50K plus subscribers, Malawi Trends TV with 50K plus subscribers, Dreams Media with 20K plus subscribers, Mpongwe Pongwe with 80K plus subscribers, Crab Junta with 40K subscribers. Komanso Umata Daily with 10K plus Ndipo subscribers. mutha kutipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association, Maya. Uthenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa imelo iyi: officialmaya265@gmail.com. Kuteka sosimuli pave musamango kalama.